ข้าพเจ้าชื่อทูมีศิลพันธ์อายุ22 ปีในตอนนั้นตอนที่ถืออุบัติเหตุข้าพเจ้าอายุ8 ปีเหตุให้ถืออุบัติเหตุให้ข้าพเจ้าได้เสียแขนซ้ายไปข้าพเจ้าเนาะเกิดอุบัติเหตุแล้วข้าพเจ้าก็มีความเสียใจเนาะข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าเสียใจข้าพเจ้าภายหลังที่พิการแขนไปข้างหนึ่งแล้วข้าพเจ้าบ่สามารถเห็นอย่างใดช่วยครอบครัวด้านการศึกษาไปห้ามเฮียนเข้ากับสังคมก็อายหมู่เพื่อนข้าพเจ้าก็บ่กล้าออกสู่สังคมย้อนว่าตัวเองนี่นึ่งมาก็ท้อถอยไปสู่สังคมหมู่ก็เว้าให้เรื่องชาวบ้านเนาะการดำรงชีวิตอยู่เขตนี้ก็พบความยุ่งยากนึ่งมาก็ยานลูกระเบิดเนาะเขาเจ้าเฮ็ดหยังก็มีความเสี่ยงต่อลูกระเบิดบอมบี้อยู่ที่นี่การเฮ็ดเวียกการเฮ็ดให้นาก็มีความยุ่งยากหลายมันไปแล้วมันใหญ่แล้วไล่แต่ผู้น้อยอยู่นำหนึ่ง2 คนถ่ายผู้หนึ่งแล้วหนึ่งยังผู้เดียวเดี๋ยวนี้อายมาแล้วเหลือเป็น2นี่กับผู้ชายผู้ล้าผู้กบคันกับมันผู้ชายบัดมือสุดมากับเป็นผู้ชายได้ไม่ยิงได้ลูกเลยคนหั่นมังไว้ตีนมือคนสุขภาพเข้มแข็งคนน้อยแต่ว่าเฮ็ดเวียกแบบผู้ใหญ่ก็ได้เก่งในบางนี้นะแม่ป้าเองนี่ชื่อเพชรอยู่บ้านเกิดนะเมืองพีนบ้านอยู่เดี๋ยวปัจจุบันในเมื่อบ้านอุดมชัยบ้านของป้าแล้วก็ป้าเกิดป้าก่อนที่เป็นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมากก็ย้อนสาเหตุลูกบอมบี้ They fused some of those bombs with delayed reaction fuses so that they were on a timer, so they might explode 12 hours or 24 hours or 36 hours after the bomb hit the ground, all right? That's one kind of activity. Another kind of thing is associated with these cluster bombs. The cluster bombs were designed to be like mines, so that they would stay inert until you stepped on them and then they would explode. Those bombs would have a long life, a life as long as it took for someone to step on them. We still have millions of these devices littering this countryside. We think, at the moment, the latest estimate for the number that were dropped was about 277 million of these things were dropped. There are still 84 million scattered around this country, the countryside. We have a population of 6 million people, so that's what? That's about 14, an average of 14 for every single person in the country. Still here, littering the countryside. อยู่ได้ทิศนึงแล้วก็เลยดูแปลงอะไรกันยังบ่นั้นแล้วก็เลยผู้เจ็บนี่แหละแล้วเฮกห้องว่าให้เพิ่นตัดแข้งให้ตัดแข้งตัดขาพอดีไรญะตัวนั้นเลยล่ะปิ้นปูมาได้2 เดือนก็ยังบ่หายจนฮอด3 เดือนยังได้ว่าฮู้ซึกว่าขึ้นต้นโตมา
แล้วก็เลยหมดเงินหมดคำบัดนี้ควาย14ตัวก็ขายโปเอาชีวิตผู้เจ้าคืนจนเพราะลูกเต้าจนว่าบ่มีหยังหาเครื่องนุ่งห่มสอไปห้ามไปเห็นก็บ่มีผ่านแล้วอยู่ต่อมาแล้วเลยลูกก็ตัดสินใจเขาก็ไปหาเก็บพักฮักนอกไปห้ามไปเห็นแล้วก็มาเลี้ยงแม่ผู้อันไปบ่เป็นหั่นล่ะมื้อใดได้พักได้ยามาขายก็ได้ซื้อข้าวมากินมื้อใดขายบ่ได้ก็บ่ได้ซื้อข้าวมากิน Ce qu'on observe, c'est que les communautés les plus affectées par les armes à sous-munitions au Laos sont aussi les communautés les plus pauvres. Si on regarde la carte du Laos, la carte de la pollution au Laos, et on regarde la carte de la pauvreté au Laos, ces cartes et les zones les plus pauvres correspondent aux zones les plus polluées. On parle vraiment d'un problème à long terme, un problème qui affecte les personnes, les familles et les communautés dans leur ensemble, sur le long terme, et ce de manière récurrente depuis plus de 40 ans. Le gros problème, il est là. Le problème est que les bombes à sous-munitions font beaucoup trop de victimes humaines, civiles, qui n'ont rien à voir dans ces conflits. Parce qu'il n'y a aucune discrimination. Il n'y a aucune discrimination. Elles sont éparpillées. Ensuite, on sait très bien, et ça continue à être le cas, qu'un nombre important sont défectueux, ne sont pas directement fonctionnels au moment de l'impact, et donc restent là, présentes. Les soldats, ils s'en vont, les personnes civiles restent là. Et c'est elles les victimes. On a commencé ici en 1996 à partir du Cambodge et nous sommes arrivés ici pour conduire la première étude socio-économique sur l'impact des UXO et bombes à sous-munitions ici au Laos. Cette enquête-là est une enquête qui a eu lieu pendant toute une année et sur base de cette enquête-là, Handicap International est venu pour établir toute une série d'opérations, d'abord dans le domaine du débombage. On parle beaucoup plus de débombage ici que de déminage, étant donné que c'est beaucoup plus un pays, comme vous le savez, qui a été essentiellement donc victime de la guerre d'Indochine et essentiellement des bombardements durant cette période 64 jusqu'à 73. Et donc c'est vraiment dans cette dynamique-là qu'Handicap s'est d'abord dirigé ici. Nous avons actuellement une équipe plus ou moins d'une centaine de personnes et nous travaillons dans plusieurs secteurs différents. Many cluster bombs in this area because the area we're in now is part of the old Ho Chi Minh Trail. Any roads or tracks which were used during the war 40 years ago were very heavily bombed, and as a result people are working here today. It's not just the cluster bombs, there are many other kinds of UXO, from big bombs down to the explosive remnants of war, which are artillery shells, mortars, hand grenades, that kind of thing. อยากช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากลูกระเบิดที่บ่ทันแตกเก็บมากระเบิดที่บ่ทันแตกให้มันหมดไปจากประเทศลาว On a des équipes qui permettent de répondre très rapidement à une demande, soit qui vient de la part de l'équipe d'éducation au risque, soit qui vient directement de la communauté. La communauté des personnes nous interpelle. Le lendemain, ou même le jour même, si on n'est pas trop loin, nous pouvons intervenir et détruire l'engin qui se trouve sur place. Oh, เขาจับออกมา
Who's been playing with it then? It wasn't there. 2 เดินโซน นับแต่เริ่มมันเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับโครงการเก็บกู้ระเบิดนี่เนาะผ่านมาเว้าเรื่องทำลายบ่มใหญ่นี่มันก็หลายแล้วเนาะแต่ว่าที่ว่าแต่เฉพาะที่เฮาได้จดได้บันทึกเมียนเนาะก็เฉพาะที่อยู่องค์การแฮนดิแคปนี่ก็ได้อยู่233ลูกเนาะแต่เฉพาะเฮ็ดเวียกอยู่กับโครงการอื่นนั่นก็หลายเนาะแต่เฮาก็บ่สามารถสิจื้อได้ตรงนั้นเนาะแต่เฉพาะทำลายระเบิดนั่น You know blowing up another bomb is going to be a good thing. You know releasing that land for the communities is a good thing. It's the program's very closely linked with development actors, so development NGOs and the district development plans. So the district work very closely with us. If they want to build a school, we will clear the land so they can build the school and the schoolyard so the children can play safely. And it's amazing how many schoolyards we've cleared and found bombies and UXO artillery. I think it's obviously the results are good. We're clearing around 30 hectares a year and releasing it for community development projects and for the communities where we work. But still there is a huge problem, as I said, with the scrap metal collection and the risk people are taking with UXO every day. UXO is so part of their everyday lives. Les UXO étant toujours présents dans une grande partie de ces régions-là, les personnes, dont les enfants, continuent à faire une recherche de métal, et le métal dans l'ensemble est avant tout contenu dans justement tout ce type d'engin, donc un danger d'autant plus croissant. De plus, cette jeune génération-là n'a pas participé à la guerre. Il y a une transmission qui est faite, mais qui n'est pas faite automatiquement. Les gens continuent à vivre dans ce contexte-là, sans en parler entre eux, etc. Ils le vivent. เลยได้ไปขุดเหล็กเศษไปเก็บเหล็กเศษแล้วก็ถือระเบิดไปน้ำหมู่4 คน5กันคอยในถือระเบิดแล้วก็ลูกระเบิดบอมบี้น้องแล้วก็ถือระเบิดแล้วก็หมู่เอามาเข้าหมอเอามาเข้าหมออยู่10 โปนเขาฮับแล้วก็ลงสวรรค์ คือเนาะที่เทียบปรากาปัจจุบันนี้ที่ว่าเป็นหมู่คู่ข้าพเจ้าก็ยังเห็นอยู่ที่ว่าเขาจะยังพยายามที่ว่าไปซอกเก็บหาเหล็กเศษเนาะเพราะว่าแต่เราก็เคยได้เว้าให้หมู่เพื่อนฟังแล้วว่าบ่อยากให้ไปเก็บหาเหล็กเศษเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายเพราะว่ามีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วย้อนที่ว่าเก็บเหล็กเศษ La collecte de métal, la collecte d'engins non explosés principalement, la collecte de carcasses d'avions, de carcasses de chars, de tout ce qui est métallique, donc principalement des restes de la guerre il y a 40 ans, représente un enjeu économique très important pour des populations pauvres, fragilisées. Et les enfants, dans les zones les plus pauvres du pays, je pense par exemple à la province de Savannakhet, les enfants sont très susceptibles de collecter ces métaux, ces bombes, ces sous-munitions, parce que ce sont des éléments qui sont susceptibles d'être revendus au marché et de leur apporter un revenu quotidien. The problem, of course, is that for children, at least, they might not know that this is a UXO or a ball. And that's when accidents happen. And many accidents do happen. There is now casualty data in Laos, and every day nearly in Laos somebody is dying from a UXO accident.
le nombre d'enfants qui ont été victimes des armes à sous-munitions augmente avec les années. Alors ça, ce sont les victimes directes, je dirais, mais il y a aussi les victimes indirectes. Il faut imaginer quand quelqu'un est blessé par une arme à sous-munitions, blessé ou tué, ça a un impact sur la famille, sur la communauté. Il y a un impact qui est évidemment en matière de santé, mais il y a aussi un impact à plus long terme, un impact économique. La plupart des victimes sont des hommes en âge de travailler, donc des gens qui rapportent des bénéfices aux communautés, aux familles. Pour répondre à ce problème, pour répondre aux dizaines de millions de sous-munitions et de bombes en général qui affectent encore les populations civiles au Laos, il faut une infrastructure très importante. Il faut des gens qui sont capables d'opérer assez vite, de manière assez flexible, comme typiquement les ONG internationales comme Handicap, comme Norwegian People's Aid ou d'autres. Et puis il faut des acteurs plus lourds, je dirais, comme par exemple, dans le cas du Laos, UXO Lao. ผู้อำนวยการโครงการเก็บกู้ระเบิดแห่งชาติข้าพเจ้ารู้สึกดีใจที่ทางทีมงานได้มาเยี่ยมยามโครงการเก็บกู้ระเบิดของพวกเขาและก็เป็นโอกาสดีที่ข้าพเจ้าจะได้อธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเรื่องงานของโครงการเก็บกู้ระเบิดของพวกเขาโครงการเก็บกู้ระเบิดแห่งชาติซึ่งว่าได้ถูกสร้างตั้งขึ้นในปี 1996 ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลลาวแต่ว่าได้รับการช่วยเหลือจากต่างประเทศนับตั้งแต่การสร้างตั้งในปี 1996 เป็นต้นมาถือว่าพวกเขาได้มีการเคลื่อนไหวอยู่ในจำนวน9แขวงที่ได้รับผลกระทบจากระเบิดบ่ทันแตกจุดประสงค์ของการสร้างตั้งโครงการเก็บกู้ระเบิดของพวกเขาหมายความว่ามี2จุดประสงค์ใหญ่จุดประสงค์อันที่1แม่นเพื่อลดพรภัยอันตรายจากระเบิดบ่ทันแตกที่เกิดขึ้นแก่ประชาชนในการดำรงชีวิตในการทำมาหากินแล้วก็จุดประสงค์ที่2ก็เป็นเพื่อเฮ็ดให้เนื้อที่ดินที่ได้รับผลกระทบจากระเบิดบ่ทันแตกและมีความปลอดภัยและเฮ็ดให้ประชาชนเขาได้รับการทำมาหากินแบบมีความปลอดภัย Le nombre de bombes ici au Laos est tellement immense que nous ne pourrons pas, quand je dis nous, c'est l'ensemble des ONG, c'est le gouvernement laotien, pouvoir résoudre ce problème avant probablement une dizaine, une vingtaine d'années. En attendant, les accidents continuent. Les accidents continuent à une rapidité beaucoup plus grande que ce que nous pouvons nous faire en tant qu'éliminer ce problème-là. Donc l'information au danger justement des UXO est primordiale.เจ้าเคยบอกสอนลูกเจ้าบอกเกี่ยวกับความเสี่ยงของลูกระเบิดถ้าเจ้ายังทันได้บอกเลยกลุ่มหัวนี้มันอาจจะสวยให้เด็กน้อยหูจักเกี่ยวกับความเสี่ยงอันพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเนาะมื้อนี้การสั่งสอนอันนี้ก็อยู่ในโอกาสที่ว่าทางโครงการเก็บกู้ระเบิดให้ทุนเพื่อให้นักจิตรกรและพร้อมทั้งคณะผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยไปนำกันเพื่อซอกคู่เบื้องในเบื้องนอกเกี่ยวกับสงครามที่ผ่านกายมาถ้าข้าพเจ้านี่ก็ได้เกตไปโฮมในบ้านนี้ก็ดีวิจัยก็ได้เอาผลงานของตัวเองแล้วมันสั้นๆเอาชิ้นไม้ลายมือตัวเองแล้วไปเพื่อให้คนรุ่นหลังเบิ่งเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวสงครามเบื้องหลังมันเป็นอะไรระเบิดบ่ทันแตกบ่หรือว่าอะไรเกิดขึ้นนะพลังให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งอยู่ในกองเศษเหล็กนี้บางครั้งมันก็อาจจะมีระเบิดปนมานำเนาะเพราะว่าประชาชนเขาก็จะบ่ฮู้ว่าสามารถจำแนกได้ละเอียดว่าตัวใดแม่น
เศษเหล็กที่ว่ามีความปลอดภัยเนาะหรือว่าเป็นระเบิดที่มีความปลอดภัยเขาก็บ่สามารถจำแนกได้เนาะเลยอาจจะมีอยู่ในกองเศษเหล็กนี่อาจจะมีลูกระเบิด I'm here since 2.5 years and I have seen progress, but really the nature of the contamination here, we still have so much more to do. I see that there really is so many more things we need to be doing here, not just for clearance, but for education and for development. Si on parle justement un projet qu'on a initié avec l'aide, et je dirais même au départ ça a été amené par UNICEF, c'est un projet qu'on a lancé qui est ce qu'on appelle en anglais le home gardening, ou qui est un programme de jardinage avec un ensemble de familles qui ont directement été touchées par la problématique des UXO, mais surtout par cette problématique de recherche de métal. Donc l'objectif était de pouvoir faire venir au sein d'handicap une personne ressource spécialisée en agriculture qui allait pouvoir travailler avec ces familles-là et leur donner toute une série d'outils, toute une série de méthodes qui leur permettraient d'améliorer ce qu'ils faisaient actuellement et pour qu'eux puissent comprendre qu'ils allaient avoir un revenu éventuellement ou en tout cas une valeur ajoutée. Et à notre surprise, ça a très bien marché. เจ้าอันนี้เป็นโครงการเฮาฮูนการ์เด้นเนาะหรือว่าโครงการสวนครัวและนี้ก็แม่นบ้านแสนเกาะอยู่เมืองตั้งอยู่เมืองเซปูนแข็งสวรรค์เขตอยู่บ้านนี้เฮามีผู้ได้รับผลประโยชน์อยู่3ครอบครัวเนาะในนั้นมีผู้ได้รับผลประโยชน์รวมทั้งหมดในครอบครัวเฮามีประมาณ37คนใน3ครอบครัวเนาะแล้วปัจจุบันนี้แม่นเฮากำลังฝึกอบรมการปลูกผักฤดูฝนให้มื้อนี้แม่นเฮามาฝึกอบรมการปลูกผักฤดูฝนให้แล้วอันนี้เป็นส่วนของผู้ได้รับผลประโยชน์เนาะแต่อันนี้ก็แม่น2-3 คนนี้แม่นเป็นผู้ที่ว่าได้รับผลประโยชน์จากเจ้าอันนี้ก็แม่นโครงการแฮนดิแคปเนาะแล้วโครงการสวนครัวเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการแฮนดิแคปในนั้นโครงการแฮนดิแคปเขาจะมีการ1หน่วยงานเก็บกู้ระเบิดเนาะแล้ว2แม่นหน่วยงานศึกษาความเสี่ยงแล้วที่3ก็แม่นเฮาเนาะโครงการส่งเสริมสวนครัวซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างโครงการของสวนครัวก็คือว่า1เพื่อว่าหลีกเลี่ยงหรือลดผ่อนเด็กน้อยที่ว่ามีความเสี่ยงในการไปเก็บเล็กเศษให้ลดผ่อนตัวนั้นแล้วหันมาส่งเสริมปลูกผักในสวนครัวเนาะอันที่1แล้วอันที่2ก็เพื่อค้ำประกันทางด้านเสบียงอาหารโดยเฉพาะพืชผักแล้วทุนต่างๆที่โครงการของพวกเราได้รับแม่นมาจากของยูนิเซฟเนาะเพิ่นจะสนับสนุนให้ในนั้นจะทางโครงการเขาจะช่วยทางด้านเม็ดพันธุ์และก็อุปกรณ์และก็เทคนิควิชาการเขาจะช่วยข้าเจ้าเนาะเนื่องจากว่ายูนิเซฟเพิ่นก็มีความเป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะเด็กน้อยนี่เนาะในบ้านเขาก็มีความเสี่ยงหลายเพราะว่าในแต่ละบ้านมันก็มีเศษเหล็กจากสงครามมาหลายปีแล้วเนาะแล้วเพิ่นก็มีความเป็นห่วงเป็นใยตัวนี้บ่ว่าจะเป็นทางด้านชีวิตก็คือทางด้านเสบียงอาหารในครอบครัวเนาะโครงการเฮาแม่นมีส่วนร่วมกับโครงการเก็บกู้ระเบิดและศึกษาความเสี่ยงเนาะหลังจากระเบิดมีการเก็บกู้ระเบิดในพื้นที่ที่จะเฮ็ดสวนแล้วหลังจากนั้นทีม RE จะเข้ามาหรือทีม RE ก็คือทีมศึกษาความเสี่ยงเนาะจะเข้ามาแนะนำผู้ได้รับผลประโยชน์ว่าจะมีการทางป่าแนวใดให้มีความปลอดภัยและก็มีการขุดดินแนวใดให้มีความปลอดภัยก่อนที่จะสวนครัวของพวกเราจะเข้ามาเนาะหลังจากทีม RE หรือว่าศึกษาความเสี่ยงเข้ามาแล้วทางวิชาการของพวกเราก็จะเข้ามาช่วยทางด้านการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นการเฮ็ดฝุ่นธรรมชาติหลักๆโครงการเขาจะเน้นให้ผู้ได้รับผลประโยชน์บ่ใช้สารเคมีเนาะซึ่งว่าสารเคมีนั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วเขาจะเน้นการเฮ็ดฝุ่นธรรมชาติ Et actuellement, en tout cas, on a un très grand succès au niveau de la production. Maintenant, nous devons un peu essayer d'évaluer l'impact que ça a réellement sur une alternative par rapport justement à la recherche de métal. Là, on va le faire probablement cette année-ci, au début de l'année prochaine, pour voir vraiment si ce projet-là a également une valeur ajoutée sur l'objectif qu'on avait au prépare. Bon, il a déjà en tout cas une valeur ajoutée sur le fait que les familles le font.
Beaucoup d'autres familles aussi ont commencé à, je dirais, copier, ce qui est très très bien, copier la manière dont la méthodologie qu'on a mise en place. Donc les autres familles viennent observer, voir ce qui se fait. Certaines familles ont réussi même à pouvoir avoir une valeur ajoutée et vendre un surplus dans leur village ou à partager avec les autres membres de la communauté. Donc de ce côté-là, c'est déjà un succès. Maintenant, ce qu'on voudrait voir, c'est un peu le succès par rapport à l'impact lui-même sur la recherche du métal. Là, on n'en est pas encore certain, on verra un peu. Ce qu'on appelle ces ban advocates, donc ban et advocate. On a appelé beaucoup les victimes. Pendant longtemps, on appelait victime, victime, victime. Et c'est un mot finalement qui était passif, et c'est un mot justement qui ne leur permettait pas de prendre en main leur vie et qui ne respectait pas, je pense, vraiment la personne humaine. Et c'est une des raisons pour laquelle moi je me suis, je pense, engagé dans cette dimension-là. C'est avant tout avec un respect de la personne avant de l'avoir en tant qu'handicap. Et donc, il y a eu un changement, je pense de manière générale, au niveau humanitaire, et on s'est dit, bon, on arrête de parler de victimes uniquement, on va parler maintenant de survivants, de personnes stand-up, de personnes qui décident maintenant d'être beaucoup plus acteurs, etc. Mais qui doivent aussi avoir un message. มีแต่ในนามที่ว่าเป็นแบรนด์แอดโวเคทนี่ก็มีแต่ฝากความหวังให้ผู้ที่ว่าประเทศใดที่ว่ายังบ่ทันได้เซ็นเนาะก็คิดว่าให้มาเซ็นเนาะเซ็นและเพราะว่าผู้พิการนี้ถึงระเบิดดังกล่าวนี้บ่แม่นว่าแต่บ่แม่นว่ามีแต่น้อยๆเดียวก็มีหลายๆคนเฮ็ดแนวใดเขาเจ้าจะมีโอกาสออกสู่สังคมเฮ็ดแนวใดเขาเจ้าจะมีเวียกงานทำแล้วก็ให้ประเทศอื่นที่ว่ายังบ่ทันได้เซ็นลงเซ็นสัญญาเลยครับของกฎหมายนี้เพื่อว่าจะให้โอกาสของผู้ประสบความหายนี่ได้มีโอกาสออกสู่สังคมแล้วก็เขาเจ้ามีวิชาชีพและมีความกล้าหาญออกสู่สังคมได้เนาะเจ้าการหลังจากที่ว่าข้าพเจ้าถูกอุบัติเหตุหลังจากตอนนั้นมาข้าพเจ้าก็ได้สืบต่อเข้าโรงเรียนจนจบม.6 หลังจากนั้นชีวิตการเป็นโยมข้าพเจ้าก็พบความยุ่งยากลำบากหลายเพราะว่าตัวเองก็ได้เป็นคนพิการไปแล้วนะเพราะว่าการเฮ็ดเวียกก็ลำบากการใช้เวียกครอบครัวก็บ่เต็มมิตรเต็มหน่วยนะหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้สืบต่อเรียนต่อบริหารธุรกิจคือว่าในนั้นข้าพเจ้าก็ครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากพ่อแม่ก็บ่มีทุนที่จะสุขอยู่ในการนำเรียนหลังจากนั้นบอยดูเคชั่นเพิ่นก็ได้สนับสนุนข้าพเจ้าในการทำเรียนแล้วก็จนจบแล้วก็จนได้เข้ามาเป็นอาสาสมัครกับองค์การบอยดูเคชั่นหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้ให้ความช่วยเหลือข้าพเจ้าได้เฮ็ดเวียกร่วมกับเพิ่นจนถึงปัจจุบันป้าก็ดีใจแล้วก็คือกันกับมีชีวิตใหม่แบบว่าเกิดใหม่นะในนั้นนะตายแล้วเกิดใหม่แบบนั้นนะคือมือนี่ว่าดีใจอันนั้นเพิ่นบ่ปะบ่ถิ่มเพิ่นมาเบิ่งมาแย่งเฮานั่นนะแม่ป้าคิดว่าเนาะอันประเทศพวกที่ว่าเพิ่นสร้างลูกระเบิดนี้แล้วให้ยุดบ่ให้สร้างอีกและก็บ่ให้อันนั้นต่อไปบ่ให้ดำเนินต่อไปและยุติลงแล้วชีวิตการเป็นอยู่ก็มันจะว่าดีขึ้นบ่ได้รู้สึกไม่ได้ดีใจได้เราให้นานาประเทศทางอยากให้เพิ่นเห็นแบบอย่างที่ว่าประเทศลาวมันเป็นจังได๋หั่นน่ะเมืองลาวเฮาทุกข์ยากซำใดล่ะเฮานี่ทุกข์ยากซำใดหั่นนะ
have very, very powerful voice, and that they are looking at it from their perspective, and we need to hear their stories. We need to hear what they have to say, and I think that they can have an impact on policy, and they can have an impact on victim assistance in this country. Le gouvernement du Laos a accepté de signer, non seulement de signer mais aussi de ratifier la Convention sur les armes à sous-munitions. Le Laos est d'ailleurs un des premiers États à avoir ratifié la Convention. C'est vraiment très important, c'est non seulement un geste très symbolique, c'est aussi un geste très plein dans le sens où le Laos a saisi tout l'enjeu. Le Laos aura évidemment un soutien de la communauté internationale, mais a aussi une très grosse responsabilité, non seulement de dépolluer les zones polluées dans un délai de 8 ans renouvelable, pardon, de 10 ans renouvelable, mais aussi de fournir une assistance aux victimes. Comme le Laos donc n'est qu'une victime de ces armes à munitions. Donc nous ne produisons pas. Nous ne les produisons pas, donc nous ne les vendons pas, nous ne les transmettons pas, nous ne les utilisons pas. Donc pour nous, c'est tout ce que nous avons à gagner de signer ça, parce que en signant, nous comptons sur la compréhension de la communauté internationale, de nous aider à nous débarrasser de ces armes. เกี่ยวกับสนธิสัญญาออสโลนี้เนาะถือว่าพวกเขาก็มีความคาดหวังอันนึงก็ถือว่าแม่นอยากแก้ไขปัญหาระเบิดโบทันแตกที่ตกค้างอยู่สปปลาวของพวกเขานี้ให้สิ้นสุดโดยไวเนาะอันนี้ก็ถือว่าอยากให้มันแทนที่ว่ามันจะใช้เวลา50 ปี100 ปีสิพวกเขาก็อยากให้มันไวขึ้นตื้มแล้วก็อันนี้ก็เป็นความหวังอันนึงและความหวังนึงก็อยากให้ทั้งบรรดาประเทศต่างๆในโลกนี้ได้รับรู้ถึงภัยอันตรายหรือว่าอุปสรรคที่ว่าประชาชนลาวหรือว่าประเทศลาวของพวกเขาได้พร้อมประเสริฐเกี่ยวกับปัญหาระเบิดโบทันแตกนี้จากนั้นในเมื่อว่าบรรดาประเทศต่างๆได้รับรู้ถึงอุปสรรคต่างๆต่อระเบิดโบทันแตกที่มีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของลาวของพวกเขาแล้วและข้าพเจ้าก็คิดว่าพวกเขาจะได้รับการเห็นอกเห็นใจหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากบรรดาประเทศต่างๆนี้ช่วยลาวของเขาในการกวาดกู้หรือว่าทำลายระเบิดนี้ให้มันสิ้นสุดไปโดยไวเนาะแทนที่ว่าจะใช้เวลา50 ปี100 ปีนี่ก็ให้มันสั้นกว่านั้นอันนี้เป็นความคาดหวังของพวกเขาถ้าบ่ดังนั้นแล้วก็ระเบิดบ่ทันแตกก็จะเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศหรือว่าก็จะเป็นภัยคมคู่ต่อการดำรงชีวิตของประชาชนลาวให้ประชาชนลาวเขาได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหรือเสียองค์ตลอดไปอันนี้ถือว่าเป็นความคาดหวังของประชุมของพวกเราที่ว่าคาดหวังที่ว่าลาวเฮาสิ้นสนธิสัญญาดังกล่าว L'important, c'est de faire en sorte qu'au maximum, ce pays puisse être, dans les 10 prochaines années, en tout cas, le plus possible dépollué. De un. Travaillons également au niveau des victimes, le plus possible, dans les 10 prochaines années. Mettons en place des programmes d'intervention, que ce soit au niveau amont, c'est-à-dire urgence pour les personnes qui sont directement victimes d'accidents, que ce soit ensuite au niveau de tout ce qui est prothèse-orthèse et aussi au niveau retour socio-économique. Faisons le maximum pendant les 10 premières années, mettons des structures en place. Faisons en sorte que la personne soit de plus en plus prise en considération, etc. Et toutes ces interventions-là, de toute façon, vont bénéficier l'ensemble des personnes ici. D'abord, nous avons besoin des fonds pour faire travailler devant notre équipe nationale, bien sûr. Puis en plus de ceux des ONG qui viennent travailler ici, donc ils peuvent aussi, donc les donateurs peuvent aussi choisir donc, de nous aider à travers ces organisations non gouvernementales. จำนวนเงินงบประมาณที่พวกเขาขึ้นแต่ละปีจะบางปีก็6 ล้านบางปีก็7 ล้านหรือบางปีก็8 ล้านดอลลาร์อิงใช้ความเรียกร้องต้องการตัวจริงอันนี้ถือว่าเป็นความต้องการตัวจริงเนาะสมมุติว่าอยู่ในปี2010พวกเขามีความต้องการประมาณ7 ล้านอันนี้เป็นความต้องการของพวกเขาถือว่าพวกเขาได้แบ่งออกเป็นแต่ละหน่วยงานอยู่ในแต่ละแขวงแต่ละหน่วยงานแล้วถือว่าความต้องการ7 ล้านดอลลาร์แต่
แต่เงินตัวจริงพวกเขายังบ่ทันได้ฮอด7 ล้านดอลลาร์หมายความว่าพวกเขายังสืบต่อคนหวยยังสืบต่อขอการช่วยเหลือจากบรรดาประเทศต่างๆอยู่สำหรับปี 2010 นี้พวกเขายังขาดยังบ่ทันได้ฮอด7 ล้านดอลลาร์นี่ก็ยังเป็นปัญหานะใหญ่สำหรับพวกเขาว่าห้องการใหญ่พวกเขาก็ยังอยู่นี่ยังบ่ทันมีเงินเพียงพอหรือว่าศูนย์ฝึกของพวกเขาก็ยังบ่มีเงินเพียงพอสำหรับปี 2010 ถึงว่าพวกเขาขึ้นไป7 ล้านอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้พอ7 ล้าน La communauté internationale doit rallier ce traité, doit rejoindre la Convention sur les armes à sous-munitions le plus vite possible. Deuxième chose, les États doivent appliquer ce traité le plus vite possible aussi. Un État qui n'a pas rallié la Convention peut commencer à appliquer ce traité. La Convention n'est pas un obstacle, elle est un outil. Un État peut très bien commencer à détruire ses stocks. Par contre, ce qui est clair, c'est que les armes à sous-munitions sont aujourd'hui une arme interdite. L'objectif est quand même de faire en sorte de convaincre des pays qui dépensent actuellement des milliards et des milliards en guerre, en bombardement, en utilisation justement de ces bombes à sous-munitions, qu'ils arrêtent de les produire, qui eux aussi s'engagent à pouvoir non seulement aider des pays affectés, mais eux s'engagent aussi vers quoi? Vers un mot qui est clair, qui est plus un mot de paix, un mot de compréhension, un mot de diplomatie, quoi. I've always just been so, I feel satisfied working with these more remote communities, marginalised groups, and being able to see an impact of the projects which I've been managing, whether it's here or in other countries, and hopefully bettering the lives and well-being of the communities where we work. I'm a humanitarian.